السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. مرحبا بكم تلاميذي الأعزاء سنة الخامسة. نكمل حل كاي d'activité la page سمت la page 15. إذن هنا la conjugaison دي تمرين تاع لو ليفر دو سكولاريتي بيان سور. هذا كتاب المدرسي باش نكملو لي زيكزارسيس la page 18. دونك قرينا ديجا هنا كونجوغيزون ولازم نحفظو هذا. كاين هنا جو ريتيان لازم نحفظو جو مو تو تو لي يمشيو مع لي فيرب برونومينو. دونك لي فيرب برونومينو ان جينيرال يكونوا accompagnés d'un pronom se. Par exemple les verbes pronominaux عندنا دي زيكزامبل هنا. عندنا se taire، عندنا لو فيرب تير هذا ومع سو لازم تمشي مع سو. هادوما يسميوهم سي دي فيرب برونومينو. ساسوا ولا عندنا الاس ابوستروف عم بالنا بلي كاين هنا اون فويال. عندنا سو بيسي، عندنا سو ريغاردي، سو لوفي، عندنا سو كوافي، سو سالير. ديما كاين ان سو افون لو فيرب هذا. On a deux autres exemples, se coucher ou bien se réveiller. Donc, quand on conjugue les verbes à la forme pronominaux, dit ma, kain, je me, tu te, il se, nous, vous, il ou elle avec S, se. Et derrière le petit mot, il ne faut pas l'oublier avec le verbe. On a les verbes qui se conjuguent toujours la même forme، عندهم la même forme au présent. ما ننساوش برك هادوما لي بتي مو اللي يجيو قبل جوست قبل لو بتي le verbe عفوا. D'accord. Donc quand on conjugue par exemple se coucher au présent، نقولو je me couche tu te couches es، il se couche nous nous couchons، vous vous couchez, il se couche au pluriel. La même chose هنا pour le verbe se réveiller. Je me réveille, tu te réveilles, il se réveille, nous nous réveillons, vous vous réveillez, et il ou elle avec S se réveille, ent. Donc, il ne faut pas oublier surtout le petit mot hadouma. Donc, on a l'exercice l'oul. Donc, premièrement, je complète par. On a les pronoms personnels, nous, vous, je ou tu. Donc nous قلنا معها ديما بالبرونون بيرسونيل في لي فيرب برونومينو. نو في لي فيرب برونومينو تاع فو عندها لو برونون ريفليشي تاعها فو، وفي لي فيرب برونومينو تاع جو كاين مو وتاع تو كاين تو. فهنا في مو و تو كونت اون تروف اون فويال ديما نفكرهم لكم لي فويال. عندنا الأ، عندنا الأو، عندنا الأو، عندنا الإي وعندنا الأو ومعاهم لو اش ميوي. هدايا مش فويال بصح سي اون كونسون. كي نلقاوهم هنا نديرو لو ام هكا و تي افيك و اس بيان سور. داكور. ديما هادوما لي برونون ريفليشي كي نلقاو لي فويال هادوما نحطو لاكسون، نحيو الاو تاعهم ونحطو لاكسون. هاي نروحو دوك نشوفو هادوما. دونك لا فراز الاولى bonjour, comment est-ce que maintenant vous appelez. Donc c'est un verbe à la forme pronominale, yani s'appeler à l'infinitif. Donc vous, هنا واش تمشي معاها؟ قلنا تمشي مع vous. Donc on va écrire vous. Donc bonjour, comment est-ce que vous vous appelez. صباح الخير، كيف تدعون أنتم. Deuxième phrase, nous appelons. Nous appelons, c'est un verbe conjugué au présent à la forme pronominale. Donc, nous appelons Farid et Farida. إذن اسمنا فريد وفريدة. واش نديرو مع نو؟ قلنا نو تمشي معها دائما نو. Donc on écrit nous comme ça, majuscule bien sûr. نقولو nous nous appelons Farid et Farida.
nous sommes jumeaux. إذا نحن توأم. La troisième phrase, et toi, وأنت أو وأنت. هنا t'appelles comment. عندنا تي هذه ما من تمشي تي apostrophe. عندنا le تي apostrophe ما من تمشي قلنا مع te مع tu. D'accord. Donc comment tu t'appelles. نكتبو هنا tu. Le pronom personnel tu. Comment tu t'appelles. Bien, et toi, tu t'appelles comment. وأنت ما اسمك أو أنت ما اسمك. C'est la même chose. أنت أو أنت نقولو tu. Alors la dernière phrase, moi, باش نكتبو هناك نقولو moi يعني أنا. نديرو جو ولا tu. إذا نديرو جو تمشي مع je m'appelle Fatima. إذا هنا نكتبو جو minuscule. Je m'appelle, voilà un verbe à la forme pronominale. Donc je me. كي كاين هنا une voyelle درنا l'accent. نحينا ال E puisque les deux voyelles ما يمشيوش مع بعضها. اوكي. نروحو la question الموالية. j'associe يعني أجمع. عندي tu, je, vous et elle. عندنا tu قلنا تمشي دايما مع le te. نفركتو هنا لو تو. فوالا تي apostrophe. قلنا جو تمشي مع لو مو في اللي عندنا هنا باسكو سي دي فيرب برونومينو. عندنا ماموز ماموز او ان تي يعني او بلوريال. ماموز هنا سينغولير c'est-à-dire le verbe les conjugués présents عندنا او او ان تي او اس اي او زد. دونك الاو تمشي مع tu ولا مع جو. تمشي مع جو. وعندنا تاع الاو اس هي اللي تمشي مع tu. عندنا هنا لي برونون هادوما. ريفليشي. عندنا لو ام apostrophe قلنا تمشي مع جو. لو اس تمشي مع il ou bien elle singulier ou bien au pluriel. تي apostrophe هي tu puisque كاين دو فويال. عندنا دي فويال دونك نديرو apostrophe تمشي مع tu والفو تمشي مع الفو. إذا عندنا هنا tu مع تي apostrophe دونك نحطوها هنا. tu t'amuses. أنت تمرح. je m'amuse تمشي مع الام. أنا أمرح. vous تمشي مع الفو. voilà vous vous amusez. أنتم تمرحون. elle كيما il au pluriel مع s. voilà s apostrophe. elle s'amuse UNT avec mes camarades dans le parc. إذن مع أصدقائي في حديقة التسلية. نروحو troisièmement. Je complète la cantine. هنا أغنية. l'éléphant. donc قلنا chaque verbe puisque نبقاو ديما مع le verbe à la forme pronominale. donc عندنا l'éléphant عندنا le verbe doucher. نحطوهم كل au présent. نحطو les verbes au présent مع les sujets تاعهم. on remplace l'éléphant par il. on peut dire il. donc il douche هنا au présent. l'éléphant douche. la terminaison تاعها هي e. والإل le pronom réfléchi تاعها واش هو. قلنا بلي je me tu te il se كيما قلنا في لي كور ولا في la leçon. نقولو je me tu te il ou bien elle se ou bien avec apostrophe. nous vous il ou elle au pluriel se. d'accord. donc هنا عندنا il singulier donc تمشي معها se douche. ما نديروش هنا l'apostrophe parce que ما كاينش هنا une voyelle. d'accord. donc la terminaison le présent du verbe doucher parce que c'est un verbe du premier groupe. la terminaison تاعهم هي e es e ons ez et à la fin ent. هادوما لازم تحفظوهم les terminaisons تاع le présent. ok. نكملو. donc l'éléphant se douche chaque matin. إذا الفيل يغتسل كل صباح. il mouille le verbe mouiller la trompe. donc il كيما هذه كيما l'éléphant parce que هنا كاينه une répétition. pour ne pas répéter l'éléphant on dit il. donc c'est un pronom personnel singulier يمشي مع ce. comme هنا ما كانش une voyelle donc نكتبو ce.
le verbe mouiller au présent مع il هو il mouille يعني هو il se mouille la trompe يعني هو يبلل خرطومه. اوكي هنا تاني عندنا il la même chose donc ترجع ديما على l'éléphant. Le verbe coucher, le verbe se coucher. Donc le présent تاع coucher مع il عندنا e toujours. هنا à la forme pronominale le il يمشي معاه le se. ما نديروش l'apostrophe parce que كاينه une consonne et on dit il se couche chaque soir avec sa maman. هو ينام كل مساء مع أمه. وأخيرا عندنا il au pluriel. Donc le verbe se promener c'est un verbe pronominal. Donc la terminaison d'abord au présent تاع il avec s هي قلنا ent donc la fin تاعها ent. Et le pronom réfléchi تاع il avec s كيما il au singulier se تبقى ديما se. نكتبو ال e parce que عندنا une consonne معناش une voyelle. d'accord. إذن ils se promènent tous les deux dans le grand parc. إذن هم يتجولون مع بعضهما في حديقة التسلية الكبيرة. Quatrièmement, je complète ce qui manque. إذن أكمل النقص. Yassine, Massinissa, venez avec nous. Yassine, Massinissa, تعالوا معنا. إذن nous هي نحن. Impossible. Le verbe reposer, se reposer à la forme pronominale, un peu. إذن nous repose, avec nous nous reposons. يعني le présent هو reposant. Du verbe à l'infinitif reposer, nous reposons. ويبقى le pronom réfléchi nous. هذا dans la forme pronominale وهذا تاع nous le pronom personnel. d'accord. هذا الأول pronom personnel والثاني تاع la forme pronominale تاع se reposer. donc impossible nous nous reposons un peu. مستحيل نحن نستريح قليلا. oui je suis fatigué. je me le verbe se reposer au présent مع je aussi. إذن je me repose. la terminaison تاع je repose هي e. نساوش فقط le pronom réfléchi me اللي يمشي مع je. نقول je me nous. d'accord. donc non se reposer au présent je me repose e. la terminaison e. Eh, venez voir par ici. Hey, تعالوا وانظروا هنا. هنا non il se repose. إذن لا هو يستريح هم يستريحوا. إذن il هنا au pluriel درنا se كيما au singulier تكتبوا كيف بعضهم. mais la terminaison تاع il au pluriel نكتبوها e n t. دايما نحفظوهم هذوما لي تيرمينيزون. تاع لو بريزون هو او اس او ان اس او زد او ان تي. اوكي هنا كملنا لا باج 15 تاع لا كونجيغيزون. جيسبر راكم فهمتوا تلاميذي الاعزاء. الى الملتقى تلاميذي الاعزاء مع حل صفحه جديده من كايد اكتيفيتي 5 أقول لكم سلام.